Bir kaşıkta doğallık, ev yapımı reçelin gücü. Ev yapımı reçel pektin içermez. Endüstriyel reçellerin içinde genellikle pektin bulunur. Bu madde, reçelin kıvamını artırmak için kullanılır ama ağzımızda kolayca çözülmediği için, meyvenin doğal tadını algılamamızı zorlaştırabilir. Oysa ev yapımı reçellerde pektin yoktur. Bu sayede, meyvenin gerçek lezzeti ve aroması çok daha net hissedilir. Yani bir kaşık ev yapımı reçel aldığınızda, ağzınızda sadece tatlı bir karışım değil, gerçekten meyvenin kendisini hissedersiniz. Aromalar boğulmaz, doğallık ön planda olur. Reçelin ruhu da işte tam burada gizli.